Sebelumnya maafin saya Bang Iwan. Dari Pancoran jauh-jauh datang kemari, kalau sekiranya kedatangan saya di sini kurang enakin, ya di abang-abang, di hati saudara-saudara semuanya. Tapi sebelum ini Bang, saya pengen awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mancing lindungnya jauh di Keramat Jati. Ini hari Bang Iwan datang dengan segala hormat, mohon sekiranya diterima dengan senang hati. Apa lu kata? Mohon diterima dengan senang Eh hati. Bang, di sini yang namanya seneng hati banyak, tapi lu belum tahu apa maunya. Lantas bagaimana tuh, Bang? Jadi kalau makan gue kenari jangan ditelan biji-bijinya. Kalau emang lu udah niat datang kemarin lu pengen tahu apa hajatnya. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Iwan datang kemari. Gua belum tahu, gua kenal kagak sama rombongan lu. Wah, Bang Iwan, udah dibilangin belum, Bang? Udah. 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 Udah ngomongnya sama siapa, Bang Iwan? Ngomongnya Sama bapaknya, di sini bapak-bapak banyak. Bapaknya siapa namanya? Satpam bapak-bapak. Jadi abang pengen tahu. Gua pengen tahu. Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri? Cakep. Nah, kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran mau sarah Bang Iwan saya antri datang kemari. Lantaran siapa? Sarah. Ini Sarah yang mana nih? Emak gua Sarah. Lu ngomong jangan sembarangan. Nah, emang apa sih? Yang nyuci piring Sarah. Sarah anaknya siapa? Anaknya siapa, Bang Iwan? Anaknya Bang Salim. Oh, Anaknya siapa? Anaknya Mama Salim. Ya udah. Salim, Bang. Jadi anaknya Bang Salim juragan gua. Kakek gampang begitu aja, Bang. Ini bagaimana tuh? Terusin. Lu pegang. Jadi gue terusin. Terusin. Iya, anaknya Bang Salim. Anaknya Bang Salim. Iya. Wah, lu kurang ajar lu berarti. Maksudnya bagaimana? Bang? Ya kalau abang beli lemari tapi rusak daun pintunya. Maksudnya? Kalau abang emang udah niat datang kemari, tapi itu anak udah ada gue yang punya. Nah. Lu pulang lagi, kagak gampang lu dapetin mantan gua. Kalau abang ngomong jujur banget. Lah gua lu tanya, Bapak Salim bener gak sama gua? Kagak. Ragu. Jadi maksud abang ini kalau salah udah dengan gue. Udah ada yang punya, abang balik lagi sana. Bang Iwan, ini salah alamat kagak? Bener, bener. Benar, ini katanya Sarah udah ada yang punya. Ini kita terusin apa kita kalau menjadi pancoran? Hah? Terusin. Terusin. Bang, kalau emang tuh lemari memang kagak ada pintunya, buru-buru kita gantiin. Eh, biarkan itu gua Sarah udah ada punya. Kalau Bang Iwan depan, siapa yang bisa ngalangin? Jadi Bang Iwan tetap mau bekeras mau masuk ke dalam. Nah, kalau kata Iwan, jangankan makhluk yang bernyawa, patung pancoran kalau ditanya ikut. Lah, Lah gua juga deh. Iwan juragan saya. Bang, kalau abang pergi ke Cikini, Iya. mampir juga abang ke Senayan. Maksudnya? Dan abang satu rombongan angkat kaki dari sini pada satu hajatan kagak kesampean. Waduh, jadi maksud saya Bang Iwan beserta rombongannya suruh angkat kaki dan Angkat kaki di sini. Angkat kaki luar. Ini abang mau Angkat kaki maksud gua suruh pulang, bukan begitu emang gua setrap. maksudnya disuruh Dan pulang. ngajakin berkelahi lu. Bang, bagaimana saya mau pergi ke Senayan apa yang di Cikini kalau saya mampir di kampung rambutan? Saya sama Bang Iwan ambil nyabang ini beserta rombongannya ke bapak angkat kaki dari kampung sini sebelum niat Bang Iwan jadi kenyataan. Nah, iya. Jadi dia tetap mau berkeras. Waduh, PKT udah bulat udah mantap. Udah bulat udah mantap. Terakhir kali gua bilang kepiting menjepit kerang, Iya. kerang sembunyi di lubang batu. Eh, pasang kuping abang terang-terang. Nih jawara gue hadapin dulu satu persatu. Yang mana tuh? Bang? Tiga ayam jago. Nah, Bang kelapa hijau tusuk belati lihat berhulur jalannya. Iya. Udah baik jagonya mati. Ini pukulannya. Kamu bang, jalan nyontek. Abang yang ini aja. Buset tuh pinter banget ya. Alhamdulillah. Yang begini mas saya nggak terima, Bang. Yang begini saya sudah tahu. Yang merah wes. Maksudnya lu sudah kayak mana kotak amal masjid? Anak istri saya. Jadi maksudnya kudu main pukul, Main pukul. main silat. Bakelai. Lu takut pulang lagi. Ya kalau masalah main pukul juragan saya Bang Iwan kagak usah diraguin lagi. Cakep nih. Tiap jam 2 malam dia main pukul. Dia main pukul, dia belajar silat. Dia pukul tiang listrik. Orang dikata Hansip aja. Ini jelas belajar silat, Bang, ikan bawal di pinggir kali. Abang jual terpaksa Bang Iwan yang bakal beli bintang sawan-awan dihitungin beribu satu. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih, Bang Iwan sendiri yang bakal ngadepin abang satu persatu. Ayo Bang Iwan turun. Maju, Bang. Ayo, Bajunya kotor. Yang mau enak ente. Bang, jangan Bang, jangan Bang. Kalau dia yang turun saya pengen bayar gitu. Nih, Tenang Bang Iwan, ini ada sedikit kucuran, Bang. ada wakilah. Tenang. Ijo-ijo Bang si daun sawi, banyak ditanam di pelataran. Cakep. Kalau mau tahu Bang jagonya Betawi, ayo jalanin sedikit permainan. Nah. Ngapain? Cukup Bang. Silat apa main TikTok? Oh, ya gimana jogetnya? Ini kobar. Anak gue kobar turun lihat. Bengek parah. Ini hari malam kobar jangan diganggu dulu. Nah, kobar makan ubi. Wah, bodoh nih jawarannya nih. Nih. Gede ketemu gede kalau begini. Makan dodol pakai uli, makannya pagi setiap hari. Waduh. Boleh malu bisa bobol, gua punya ilmu bela diri. Ini hari gua berhenti jadi laki. Jadi apa lo? Gua mau jadi pemuda Pancasila. Pancasila. Salah Bang. Gua minta maaf lah gua. Pancasila, Pancasila. Hilang-hilangin aja. Emang teng kulali kulebek ku ambil kerak ke selepeti. Di depan gue lu jangan petatang peteteng merasa jago bak lu bergerak sedikit gue bikin sakit hati. Lu ngomong apa? Bergerak sedikit gua bikin sakit hati. Walau tangan gua udah di pinggang, itu artinya gua udah siap ditantang. Oh, gua jatuhin lu jatuh terlentang. Mukel gua tutupin kutang. Emang tanah hitam baju hitam. Nah, Pakai koyo yang kita berantem. Lupain gua jatuhin lu pengantin. Gua 525 lo. Nah, makanya beli utang. Nah, tuh. Datang. Bro, Bang Ali MC nggak suruh jadi MC tuh. Tuh. Udah masuk-masuk aja, Bang Iwan. Gimana? Suruh masuk. Ya, gua apa Iya. Gua ngapain lagi? Nah, Kobar. Mana yang duluan Bang Kobar? abang pengen lawan. Iya. Kobar sini. Kuburan lo. Orang gua ngomong, lawannya kecil. Orang ketemuan. Sembarang gimana? Bening begini lu kayak bubur. Ngapa pada pucat begini lu? Pucat. Kena Covid. Sembarangan lu. Lu ngomong bibirnya pakai dua begitu. Mana dua? Lah itu. Mana? Di dalam nganggap juga. Lu nambah gua. Gampang aja lu bisa gampang. Bukan masalah gamparin, gua cuma pakai omongan, nggak pakai tangan. Lu gamparin gua. Bukan masalah nafsu. Lu main gampar-gampar aja lu kagak kenal sama gua. Kobar nih kobar. Kobar. Kobar yang Lah lu berani main gampar-gampar gua? Aku berani suruh Bang Iwan begitu gamparin. Suruh siapa? Bang Iwan. Bener Bang Iwan lu suruh gaplok gua. Tuh, nah. Lu kagak tambahin 2,5, awas lu. Jangankan 2,5, gope. Dia mah enak nyuruh-nyuruh aja gampar. Dia kagak tahu. Lu tahu setan. Lu siapa? Gua bapak lu. Lu paling bisa. Paling bisa gimana? Di rumah gua gak pernah dianggap. Hah? Lah di sini lu anggap gua bagaimana sih? Yang sini enak nih, ngerantau. Kemarin tulang. Kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Ya. Lu jago dari mana? Di sini bakal gua habisin. Galak dah, mau ngapa lu? Eh bang, pak, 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 ding, ding, ding. Pak, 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 ding, ding, ding. Eh bang, pak, ding, ding, ding. Ya, jangan banyak kata banyak cerita. Kenapa? Paling lu udah pun. Handphone, pegang. Oh iya. Handphone ada sinyal aja bang ngomong lu. Yap, yap, masuk lu. Gua lu dapet. Mana? Yuk. Ini gua begini. Ini kosong. Gua kesini, kosong aja. Lu nafsu bener. Makanya kalau pencet langsung gitu toh. Oh, gitu toh. Masuk. Oh jadi pesan kebo-kebo. Kebo-kebo. Kuda-kuda. Udah artinya 4. kebo 4. pinter. Bukan lagi kebo 4. Pinter habis kopi doang. Lu kalah sama anak BP. Apaan? Lu berarti begini. Yang banyak BP tuh. Berlatih. Lu Betawi. Ya. Lama-lama satu gelingan. Malu ditawain lu. Bener. Bener. Sambung lu. Kagak udah-udah tuh. Tuh. Gimana goteng? Tanya, tahu lu. Kalau tuh, pengantin lu lagi megang-megang lu. Mau ngasih duit. Tembaknya sempit. Ah, dari jembatan kata. Lu mau beneran enggak? Kata Bang Iwan beneran. Jangan begitu. Jangan begitu gimana? Sakit. Ya rasa. Nih lu lawan nih. Main silat takut aja sakit. Semua manusia obar. Obar punya nama. Gunung Karang tempat tinggalnya. Majuan dikit lo, majuan dikit. Oh, Bang mau lawan gua lagi. Lu mau ngelawan gua? Iya. Gua pantas gua kalah sama dia. Dia pakai handphone. Mana handphone? Dia pakai handphone. Minggir. Kobar. Lawan nih. Hey Kobar! You can hear. Batman. Apaan? Apa ini bahasanya? Lu jawabnya you crazy. Oh, you nyuk. You know just speak English. Yes. What? What? Yeah. What's wrong? Kunyuk. Apa yang bahasa batu ceper sih lu? Lah kalau gua mah Betawi, Betawi zaman now. Bahasa mana juga gua bisa. Oh, lu ngerti. Gua ngerti. Abang lu udah pendek bego. Bego pendek bego bego. Lu jangan sembarangin gua. Emang kenapa? Gini-gini gua komandan PP, tahu gak lu? Lu siapa? Komandan PP. Lu komandan PP. Pemuda Pancasila, tahu Lah, gak? bego. Orang kali ikut campur ikut-ikutan aja tolol. Ya akhirnya mau mati. Diam-diam lagi tuh ntar babak lu. Gimana maksud lu? Ya, abang maunya bagaimana? Eh gua gimana dari lu? Mantun jadi buklai jadi taklim jadi mu gua. Lah abang jawara insaf kayaknya. Lah iya, insaf udah lama, ngapain insaf pakai baru? Abang jadi bakal ngalang-ngalangin. Pasti mereka gua semua. halangin siapa yang injak kampung gua. Oh ini kampung-kampung Ini abang. kampung-kampung gua, lahir gua di sini Kobar. Abang orang sini asli. Orang sini asli. Berarti ini rumah yang kedong rumah abang. Emang lu kagak tahu, makanya lu kalau mau ngopi datang aja ke rumah gua. Oh ini rumah abang. Rumah gua Benar. yang di Gang Adam. Yang kecil, sumpek. Ini gua tahu kagak kepanggil dari Bang Iwan. Jadi abang bakal ngalangin. Pasti gua halangin. Siapa Posara di mata abang? Lu kagak tahu kan? Makanya lu jangan kanter-kanterin aja. Lu tahu kagak asal usulnya? Ini Posara dari sekolah. Kecil, gede gua nganterin. Sampai pacar malam minggu pertama. Kemarin siapa yang pacarin dia? Abang yang ngapelin. Lu tahu kan? Ini yang pacarin malam minggu kemarin siapa? Abang yang ngapelin. Lu kagak tahu kan? Nggak pakai jablay gua. Gede nih gede. Dia lagunya lagi. Tenang aja, beneran. Siap, siap. Beneran, Bu. Bener. Jangan. Ini Sarah yang ngapelin dia. Malam minggu kemarin yang pacarin Bang Iwan, bukan gua. Gua pengen Bang Iwan panas. Lah abang ngaku-ngaku. Emang apa kalau ngaku-ngaku nggak boleh? Jangan begitu dong. Hak gua mau ngapa lu? Hak lu. Gua punya bibir-bibir gua, bacot-bacot gua mau ngapa lu? Lu kagak terima sama gua? Lu marah sama gua. Lah kok orang begitu, orang PP begitu nggak bisa gampangin. Lu tahu kepanjangannya? PP, Lu tahu nggak? Pemuda Pancasila. Kata siapa? Kata gua. Lah gua komandan PP. Siapa namanya? Iya. Kita bilangin sih. Ya, maunya gimana? Bang serabut akar rumput jajar batang kelor. Dari banyak sambut bibir ke jontor. Bang lontong lenong di Sawangan, lihat kue cincin dimakan benar. Maksud abang, Abang kalau ngomong jangan sembarangan, jangan sampai batu cincin banyak di mata lu. nyari jangan banyak kata banyak cerita buktinya siapa bakal jadi Yang banyak kata banyak cerita siapa? Gua, Yang banyak bacot siapa? Gua. Orang pengen masuk lu ngalangin. Ya gua halangin lah. Setan lu. Gua bukan setan. Siapa? Dajjal. Ayo, Bekelain deh. bekelahi. Takut lu pulang. Gitu dong. Beres. Ini masuk, ini masuk. Oh, 2-1. Buka lagi. Tadi buka baju keluar duit. Buka, buka. Tapi ntar apa gue dibagi-bagi nih? Lu pindah ke sana cepet. Gua pindah kemari 80. Cakep banget. Tari apaan tuh begitu tari begini? Ambil aja. Pakai gaya stroke. Hilangin kamu itu. Ini sampai sore nih urusannya nih. Sampai sore Bang Iwan mau kasih masuk. Mana ini perempuan Sarah cakep banget nonton. Kalau dibuka sini. Kan lu komandannya. Konyol nih. Eksplorasi maju. Ada kalah lagi saya. Adek gua boleh kalah nih abangnya. Mana? Lah, kok gak ada yang berani maju? Ini bukan dia maju. Ente nantangin. Si Gondrong memang segitu ilmunya, cetek. Ini yang dalam. Apa? Bang Iwan kagak saleh punya jagoan. Lihat aja mukanya kayak Pokemon. Lah giginya copot tuh. Masa gigi nangkring. Jangan banyak omong bang. Jadi gimana? Bang Iwan mau masuk, mau duduk di pelaminan. Bang Iwan pengen masuk. Pengen masuk. Bener. Bener. Mau duduk di Mau pelaminan. duduk. Kagak takut. Kagak takut. Berani. Berani. Masuk. Oh. Lah bukan ngapa-ngapa. Angin. Gua tanya di sini ada siapa? Ada gua. Ada Satpol PP. Satpol PP kagak ngalang-ngalangin. Pemuda Pancasila sama Gua tanya Iya, pemuda Pancasila. Dia kagak ngalang-ngalangin. Udah lu maju terus. Lah kita ngapain ngalang-ngalangin? Jadi ribut sama gua. Lah bukan ngapa-ngapa juragan. Kan emang udah dibayar. Tuh belum, bokeh lah. Kemarin buat bini lu beranak dari mana? Terusin. juragan? Bener terusin. Nah, tambahin 200 dong. Tambahin. Apa bang? Bagaimana? Bagaimana? Lanjut. Lanjut. Main pukul. Main pukul. Eh, lu kenalin gua bang, gua punya nama kebetulan lama tempat tinggalnya. Gua bang, ya gua udah lama belum pernah bang ada tandingannya. Ya ngapa lu nyengar-nyengir wae? Gak boleh emang nyengir. Lah ada, berani main pukul. Lu takut rumahnya. Bang beli kucai di pasar Minggu. Iya ngapa? Kalau mau beli pisang di pasar Menteng. Ah. Eh abang kalau berkelahi jam pelaga pulogo. Ayo langsung bicara saya kenteng. Oh lu mukul gue, lu gak bakal ngomong. Kalau takut ya, jadi kalau begitu. Bang, wah. Lawan. Gua menonton. Dia bawa gua, tak jantung Bayar. Ada yang bayar. Ada yang enggak. Ada yang bayar. Kalau cek gua nggak apa-apa ada yang berantem. Sakit Oki main gua abang lagi Oki. Abangnya Oki, gua main. Tanya lah. Nih, abang lu tuh. Iya, kayak bener. Ya, lu bisa terbang aja. Bisa terbang gua. Gua tahu. Nih, ya. Gua nih. Mana orangnya? Eh, lu ngapain sana? Oh dari tadi ngeliatin gua kedap-kedip aja. Dikelilipan bang. Lu mantan ya? Mantan ya? Gua baru tahu, Pak. Lah, siap dihukum gua. Iya Bang Iwan bang. Mana nungguin ya? Iya. Gimana? Hei! Kau! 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 Mana dia? Ininya opo. Ya. Hei! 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 Udah bang. Udah pada jatuh tuh. Boleh masuk bang, Bang Iwan. Yang serem yang angker yang suka tua jatuh. Gua belum jatuh. Hah? Gua belum jatuh. Bantuan bang, kalau gua kalah gua pulang. Nah, Mau lu begitu? Iya. Nyari lu mantu lu bersama kalian lagi. Jadi mantu jadi bekal jadi. Ayo lu. Penghulu, bukan penghulu. Bang Bang paling nang budi batu pun lape pecah bang duwe. Hati-hati kalau bicara ntar batak paling belah duwe. Eh, tiga pasang dah dua pukul tong tong kayak cerme. Maksudnya bang? Nyari dua jago pada di kita tonton rame. Pas banget di ujung. Makanya dipegang lembek, pegang lembek. Comot aja. Tuh, bagaimana dah abang-abang semuanya udah pada jatuh. Sampai segini Bang Iwan, aminnya Bang Bini beserta rombongannya udah boleh masuk. Ntar dulu bang, itu baru syarat pertama, masih ada syarat yang keduanya. Waduh, susah bener baru baca Lah tahu orang Betawi mah banyak syarat. Ya kalau begitu apaan Bang syaratnya Potong lagi? kayu pakai gergaji, gergajinya kudu jadi tajemin. Nah terus? Yang namanya orang Islam kudu bisa mengaji, sedikit bagus sedikitnya orang-orang sini mau dengerin. Waduh, jadi maksud abang syarat keduanya kudu bisa ngaji. Harus bisa ngaji bang. Nah, kalau masalah ngaji mah anak kantoran khususnya Bang Iwan kalau buat masalah ngaji maka gak usah diraguin lagi. Kemarin 2 hari di dalam musola dia keluar-keluar. Bang Iwan 2 hari di dalam musola kagak keluar-keluar. Kagak keluar-keluar. Oh, dia sholat, baca Quran. Dikunciin sama marbot. Yang jelas belajar ngaji, Bang. Bumbu ketan jadi uli-uli yang enak kudu ditapein. Ini bertahun-tahun anak kampung Bang Iwan udah lama pinter ngaji. Ini lagu segini sedikit tolong abang dengerin. Ya man fil qiyamati haythuna ummun turadda fin nadati wala abu ya man yuradda fil qiyamati haythu la ummun turadda fin najati wala abu. Oh Bang, dan banyak-banyak, lebih banyak lagi ntar di dalamnya. Jadi bagaimana Bang, silat simbol dunia, ngaji simbol akhirat, sekiranya juga saat saya udah turutin. Tapi sekiranya Bang Iwan beserta rombongannya udah boleh masuk, apa ada lagi syarat yang ketiganya? Cukup Bang. Masalah silat abang jago, masalah ngaji abang pun bisa. Iya. Saya masih keluarga cuma bisa bilang, Bang. Apa tuh? Mangga bukan sembarang mangga yang buat ininya di alap-alapin.